Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Петров урамӗнчи ҫурӑлнӑ ҫуртра пурӑннӑ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе влаҫ васкавлӑ мерӑсем йышӑнать. Украинӑран килнӗ ҫынсем валли Шупашкарта ӗҫ вакансийӗсен ярмӑрккисене йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем спортра та хастар, республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса мала тухаҫҫӗ. Чӑваш Республикин экономики мӗнле ӳсӗмсем тунӑ? Муниципалитетсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр-и? Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пулса иртнӗ инкек пирки сӑмах хускатрӗ. Авӑн уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче каҫхи тӑхӑр сехет ҫурӑра ҫурт ҫурӑлни пирки кирпӗчсем йӑтӑннӑ. Телее, аманнисем ҫук. Пӗтӗмпе 70 хваттерти 153 ҫынна ҫак кивӗ ҫуртран кӑларма тивнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӗ тӑванӗсем патӗнче пурӑнать. Хӑшӗ-пӗри вӑхӑтлӑх пунктра кӗтес тупнӑ. Халӗ авариллӗ ҫурта никама та кӗртмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме хушрӗ. Паллах, ку паян-ыран тӳрех татса памалли ыйту мар. Ку тӗлӗшпе ятарлӑ комисси ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ятарлӑ службӑсене инкек пулнӑ вырӑна вӑхӑтра ҫитсе пулӑшу панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Ларура экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. 2014-мӗш ҫулӑн сакӑр уйӑхри социаллӑ экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан япӑхах мар-мӗн. Промышленноҫри кӑтартусем 5% ӳснӗ, ял хуҫалӑхӗнче 10, Ҫурт-йӗр тӑвассипе 8% хӑпарнӑ. Пӗчӗк предпринимательство та ҫирӗп ура ҫинче тӑрать. Таварсен тата тӗрлӗ пулӑшу хакӗсен ӳсӗмӗ вара Раҫҫейӗпе илес пулсан вӑтам шайра. Ҫуллахи вӑхӑтра апат-ҫимӗҫ продукцийӗ дефляци ҫине пусни сисӗнет. Чӑваш Республикин Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, муниципалитетсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 95 процента яхӑн хатӗрленсе ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулипе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Вӗсен парӑмӗсем поставщиксен умӗнче ытла та пысӑк. Парӑмсен Ҫӗмӗрлесен ҫеҫ мар. Лару-тӑру ытти муниципалитетсенче те савӑнтармасть. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑхӑтлӑха илнӗ укҫан 30 процентне чакарма вӑй ҫитернӗ-ха. Парӑм укҫи пӗтӗмӗшле 2 миллиардпа танлашать. Михаил Игнатьев муниципалитет пуҫлӑхӗсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра кӗрес умӗн пӗтӗм мерӑсене ҫирӗп йышӑнса ҫитменлӗхсене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ирхи лару хыҫҫӑнах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускава тухса кайрӗ. Унта федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗсенче тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Ун пирки тӗплӗнрех ҫӗнӗ хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗсенче каласа парӑпӑр. Авӑн уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ҫӗршывӗпех пӗрлехи суйлав кунӗ иртрӗ. Пирӗн республикӑра та виҫӗ ял тӑрӑхӗнче хушма суйлав пулчӗ. Халӑх Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ, Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ, Тӑвай районӗнчи Чутей ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене суйларӗ. Красноармейски районӗнче Единая Россия политика партийӗн депутачӗ Галина Ефимова мала тухнӑ. Шупашкар районӗнче те ҫак партире тӑракан Рамиль Гельметдиновшӑн нумайӑн сасӑланӑ. Тӑвай районӗнче те Единая Россия хастарне Григорий Куклова ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама шаннӑ. Украина Ҫынсем пирки Чӑвашра манмаҫҫӗ, вӗсен пурнӑҫне йӗркелесе ямашкӑн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта украинсем валли ятарласа ӗҫ вакансийӗсен ярмӑрккине ирттереҫҫӗ. Тинтерех ҫакӑн евӗр ярмӑрккасем тӗп хуламӑрта икӗ хут та йӗркелерӗҫ. Ун чухне Украинӑран пурӑнма килнисенчен 154 ҫын ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пулӑшу илме пынӑ. Вӗсенчен 116-шӗ хальхи вӑхӑтра Шупашкарти тӗрлӗ предприятире ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ку ярмӑрккӑра украинсене 50 тӗрлӗ организаци ӗҫ сӗнчӗ. Анчах пӑтӑрмахсемсӗр ниепле те пулмасть иккен. Чӑваш Республикинчи ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин регистраци пайӗн пуҫлӑхӗ Лариса Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн хӑнасем хушшинче ту ҫинче ӗҫлекенсем тата шахтерсем пайтах. Шӑп та лӑп вӗсене ӗҫ тупса пама йывӑр. Пирӗн регионта урӑх професси ҫыннисем кирлӗрех: инженерсем, энергетиксем, ятарлӑ машинасемпе ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та Украинӑран килнӗ ҫынсенчен ӗҫсӗр ларакансем сахал мар. Унсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫнисем те савӑнсах тӑмаҫҫӗ. Калӑпӑр, Виталий Еремчук каласа панӑ тӑрӑх, Шупашкарти ӗҫ укҫи вӗсене ҫитмест иккен. Хӑшӗ-пӗрисен икшер-виҫшер ача. Кунта тӳлекен шалупа мӗнле пурӑнмалла теҫҫӗ вӗсем. Хӑнасенчен вунтӑваттӑшӗ хӑйсен тӑван енне каялла таврӑнасшӑн. Ыттисем ниме пӑхмасӑр пӗр. Пӗр ӗҫ вакансисен ярмӑрккинчен теприне ҫӳресе ҫине тӑрса килӗшекен ӗҫ-пуҫ шыраҫҫӗ. Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх служби пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра 194 вакансипе пурӑнмалли вырӑн та уйӑрса параҫҫӗ. Тата хӑш-пӗр предприяти хваттерсене йӳнӗрехпе тара тытма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Шӑп ҫак кун 30 ҫул каялла, 1984 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнче, пӗрремӗш хут Шупашкар хулин кунне уявлама пуҫланӑ. Икӗ хут Совет Союзӗн Геройне Андриян Николаев летчик-космонавта Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ят панӑ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. 2012 ҫулта Аэрофлот вӑтам магистраллӗ аэробус А-320 самолета пирӗн ентешӗмӗр Андриян Николаев летчик-космонавт ятне панӑ. Ҫак лайнер халӗ Европӑри хуласене вӗҫет. 1990 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче телерадиосигнал трансляцилекен станци хута янӑ. Унӑн 350 метрлӑ вышки республикӑри чи пысӑк ҫӳллӗ сооружени. 2000-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел каччи Владимир Андреев 20 ҫухрӑма хӑвӑрт утса тухса 27-мӗш Олимп вӑййисен бронза призерӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗнче пӗлтерӗшлӗ форума хатӗрленет. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сумлӑ мероприяти умӗн йӗркелӳ комитечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум пирӗн республикӑра юпа уйӑхӗн 9-11-мӗш кунӗсенче иртесси пирки пурте пӗлетпӗр. Ӑна тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра пур енчен те ҫитменлӗхсене асӑрхаса палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ларӑва пуҫланӑ май Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов масштаблӑ мероприяти иртнӗ вӑхӑтра ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйту ҫинче тӗплӗн чарӑнса тӑчӗ. Форума хутшӑнакансем пурӑнмалли вырӑнсем тата мероприяти иртекен объектсем те тӗплӗн тӗрӗслев витӗр тухӗҫ. Спорт мероприятийӗсем иртекен вырӑнсене илсе ҫитерекен ҫулсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ҫул-йӗр инспекторӗсем ӗҫлӗҫ. Тӗнче пӗлтерӗшлӗ спорт форумне медицина ӗҫченӗсем те хатӗрленсе ҫитнӗ. Ку тӗлӗшпе Сывлӑх сыхлав министерстви пуҫаруллӑ ӗҫлет. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ырӑ хыпарпа савӑнтарчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум мероприятийӗсене республикӑри предприяти ӗҫченӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт комплексӗн ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр хула фестивалӗ иртӗ. Программӑна 60 тата 100 метра чупасси, тӑршшӗне сикесси, ишесси, утасси тата тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те кӗреҫҫӗ. Пысӑк тӗрӗслев хыҫҫӑн вара кашни хутшӑнакан хӑйӗн кӑтартӑвӗсемпе алла удостоверени илет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Республикӑн спорт пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнакан ӑмӑртусенчен пӗрне Советская Чувашия хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн пыракан ҫӑмӑл атлетика эстафетине хутшӑнакансем яланхиллех йышлӑ пулчӗҫ. Эстафетӑран пирӗн телерадиокомпанин туслӑ йышӗ те аякра тӑрса юлмарӗ. Хаҫат-журналсенчи калем ӑстисем тата телерадио ӗҫченӗсем «Энергия» стадиона хальхинче ятарлӑ репортаж тума килмен. Кунӗхинче вӗсем хӑйсем хайлавсен тӗп сӑнарӗсем. Ҫулсем иртнӗҫемӗн спортпресса фестивалӗ вӑй илсех пырать. Кӑҫал унта сывӑ пурнӑҫа юратакан 3000 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ӑмӑрту питӗ хитре. Кунта чупайманни те чупма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн кунта аурӑҫӑм пекки. Кунта хӑй стадион хӑвалать чупма. А чупма питӗ лайӑх. Паян кунӗ питӗ хитре, паян ҫанталӑкӗ хитре, питӗ чаплӑ кун. Эстафетӑна хутшӑнакансем чӑнахах та чи вӑйлисем. Вӗсем нумай вӑхӑт хушши ӗҫ хыҫҫӑн парксенче, стадионсенче чупса кӗлеткене урасене хӑвӑрт чупма хӑнӑхтарнӑ. Ӑмӑртӑва хутшӑннӑ кашни журналистӑн тӗллевӗ кӗске вӑхӑт хушшинче 100 метр дистанцине парӑнтарса эстафета патаккине тепӗр спортсмена парса ӗлкӗрмелле. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ӗҫченӗсем ҫак тӗллеве тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗҫ. Кӑҫал компани чысне тӑватӑ ӗҫтешӗмӗр хӳтӗлерӗ. Чӑн малтан Анна Луценко монтаж тӑвакан режиссер ытти хӗрсенчен талпӑнса иртсе кайрӗ. Эстафета патаккине Евгений Анисимов оператор тытрӗ. Вӑл тата хӑвӑртрах чупса кайрӗ. Наци радиовӗн редакторӗ Ирина Николаева Советская Чувашия йӗркелекен эстафетӑна иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр илнӗ опытпа усӑ курса вӑл чупу пахалӑхне ӳстерчӗ. Сергей Андреев инженер вара Иринӑран эстафета патаккине илсе юлашкинчен хӑвӑртлӑха ӳстерсе финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Анчах икӗ этап кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн пирӗн ӗҫтешсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнни паллӑ. паллӑ пулчӗ. Ҫакӑ пирӗн журналистсемшӗн пысӑк ҫитӗнӳ. «Советская Чувашия» хаҫатӑн эстафетине калем ӑстисем кӑна мар, шкулта вӗренекенсем, ветерансем тата ҫемьесем те хутшӑнчӗҫ. Калӑпӑр, Пучковсен ҫемйи кашни ҫул ҫакӑн евӗр ӑмӑртӑва хутшӑнма тӑрӑшать. Кӑҫал вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Пӗрремӗш чупса килнишӗн ҫемье ылтӑн медальсем тивӗҫрӗҫ. Правительствӑра тӑрӑшакансем те айккинче тӑрса юлмарӗҫ. Вӗсем тӗслӗх парса чи вӑрӑм дистанци 800 метр чупса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яланхи пекех чи пӗрремӗш чупса пычӗ. Ҫакӑн пек массӑллӑ ӑмӑртусем ирттерни пӗрремӗш ҫамрӑксене вӗрентет. Туслӑ пулмашкӑн, пӗрне-пӗри юратма хистет, вӗрентет. Туслӑхран пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ пулсассӑн пирӗн пурнӑҫ лайӑхрах шайра пулать. Эпир яланах ырӑ ӗҫсем тума пӗрне-пӗри хистетпӗр. Ҫавнашкалах пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм ҫынсен кӑмӑл-туйӑмсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Эстафета вӗҫленчӗ, наградӑсем хӑйсен хуҫисене тупса пӗтерчӗҫ. Сумлӑ вырӑнсене йышӑнманнисем кулянмаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр ҫул Советская Чувашия йӗркелекен 77-мӗш спорт фестивальне хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ Шупашкарта Атӑлҫи спорт Олимпӗ вӗҫленчӗ. Спартакиадӑна Ачалӑха тавӑрар пуҫарулӑх проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ӑмӑртура ача ҫурчӗсенче ӳсекен 300 ҫамрӑк вӑй виҫрӗ. Мини-футбол, стрит-баскет, волейбол, дартс, шашка, сӗтелҫи теннис тата ытти енӗпе тупӑшрӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсен Чӑваш Республикин пуян культурипе те паллашма май пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча спорт шкулне Атӑл тӑрӑхӗнчи 14 регионтан спорт ушкӑнӗсем килчӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсене кунта хутшӑнтариччен ала витӗр кӑларнӑ. Шкул, район, регион ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене ҫеҫ кӗртнӗ. Пирӗн ача-пӑча ҫурчӗсен хушшинче ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттеретпӗр тӗрлӗ енлӗсем, тӗрлӗ енлӗ спортпа. Унта пирӗн ачасем кам ну, хӑвӑртрах чупать, сикет, вылять унта тӗрлӗ вӑйӑсене. Вӗсем суйланса пыраҫҫӗ и паянхи кун, ак сӑмахран илсессӗн, республикӑра виҫӗ тӑлӑх ача-пӑча ҫурчӗн сборная команда тетпӗр. Вӗсем уже пирӗн Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлеҫҫӗ паян. Сумлӑ хӑнасем ӑмӑртуҫӑсене ҫӗнтерме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Кунта пухӑннисенчен никам та парӑнма шутламарӗ. Хӑшӗ-пӗри харӑсах темиҫе ӑмӑртӑва хутшӑнса ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Пермь крайӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш, Пушкӑртстан иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Мордва Республики пӗлтӗр те мала тухнӑччӗ, кӑҫал та ҫӗнтерӗве вӗҫертмерӗ. Чӑваш Ен команди те хӑйне тивӗҫлӗ шайра кӑтартрӗ. Регина Кубайкина. Чӑваш Енӗн страховани тытӑмӗ питӗ анлӑ, вун-вун компани ӗҫлет ку енӗпе. Анчах та ҫын пурнӑҫне страхлас ӗҫре питӗ сахалӑн. Тӗнчипе паллӑ MetLife страхлакан компанин Чӑваш Енри уйрӑмӗ йӗркеленсе кайнӑранпа хӑйӗн тӗп тӗллевне, инкеке лекнӗ ҫынна пулӑшассине, пурнӑҫласа пырать. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. MetLife страхлакан компани тӗнчипе те чи пысӑккисенчен пӗри. 145 ҫул хушшинче унӑн клиенчӗсен шучӗ 90 миллион ытла пуҫтарӑннӑ. Халӑх ҫак компание пурнӑҫа страхламалли нумая паракан программӑсемшӗн тата тӳлевсем пысӑк пулнипе суйлать. MetLife пӗлтӗр кӑна страховани укҫине 1 миллиард тенкӗ ҫурлӑха яхӑн тӳленӗ. Йӗркеллӗ пурнӑҫпа пурӑнса малашлӑх пирки шутлакан ҫыннӑн страховкӑсӑр халӗ тӗрӗссипе май та ҫук. MetLife консультанчӗ сире валли хӑйне евӗр бизнес-план хатӗрлесе пама та пултарать. Ун тӑрӑх вӑл хӑш вӑхӑтра ҫыннӑн мӗн страхламаллине сӗнет. Раҫҫейре 20 ҫул хушши ӗҫленӗ вӑхӑтра компани ҫавнашкал бизнес-план 2 миллион ҫын валли туса панӑ. Чӑвашра та MetLife клиенчӗсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн республикӑра 2000 клиент. Вӗсен йышӗ кашни ҫулах ӳссе пырать, 50 процентпа. 46 консультант, специалист пирӗн патра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен йышӗ те ӳссе пырать. Пирӗн халь ҫӗнӗ офиса куҫатпӑр, ҫавӑнпа та консультантсен йышне ӳстерме май пур. Пирӗн компани питӗ хӑйӗн обязательствине пурнӑҫласа пырать, ҫавӑнпа та пирӗн пата нумай клиент ҫӳрет, ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла. MetLife-ӑн Раҫҫейри компанийӗ тӗнче шайӗнче ӗҫлекеннипе финанс енӗпе нимӗнпе те ҫыхӑнман. Ҫавӑнпа та хальхи йӗркеллех мар лару-тӑру нимӗнле майпа та Чӑвашри клиентсене пырса тивмест.